Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Julie a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, ni tatangko ti agpilpili iti kayatna a pakiasawaak. Ngem gapu iti maysa a pasamak, nagbaliw ti kapanunotanna." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julie ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag ta simmangpetkan manipud iti trabahom, anak. Tatang, arak manen ti sangsanguenyo. Pansinem met a ta bisitam. Umaynaka pasiaren. Kasano a pasiarennak? Ket arak met ti sangsanguenyo. No mabalin, makitugawka koma pay laeng kadakami ken ni tatangmo, Julie. Nabannogak iti trabahok. Kayatkon ti aginana. Ay, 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 ay. Dimo bastosen ti bisitam, Julie. Bisitayo, Tatang. Saanko a bisita. Sige, sumrekakon iti kuartok ta nabannogak. Talaga a bastos kaniak. Kayatmo ta paramananka? Baanyon, Tata Dalmas. Baka nabannog iti trabahona. Kitaem ti kinasingpet ti agbalinto a manugangko. Kastoy ti kayatko nga agbalin a manugang, Julie. Saan ket a daydiay nga aginsasanto a saan kano nga agin-inum iti arak. Pwe! Agyamanak iti panangitulodmo kaniak ditoy balay, Ivan. Umunegka, a? Mabalin kadi? Mabalin. Apay ketdin a saan? Ammok ngamin a saannak a kayat ni tatangmo para kenka. Saan nga isu ti masurot no pakaseknan ti pusok ti pagsasaritaan. Kabaelam ngarud a supringan ni tatangmo? Makaamiristo met laeng ni tatang. Saan a mabalin nga ipilitna kaniak ti kainumanna. Gapu ta padana a bartek, isun ti kayatna a pakiasawaak. O sige, umaykan, Ivan. Umunegta. Adtoy ti kape. Agkapeka pay sakbay nga agawidka. Agyamanak, Julie. Apay, awan kape idiay balayyo? Tatang, diyo koma met bastosen ti katrabahoak. Intulodnak laeng ditoy balay. Isu a pinadagasko a pinagkape. Naimbag a malemyo, Tata Dalmas. Awan ti naimbag a malemko ita. Ala, ibusemon dayta kapem, ta aginanan ti anakko. Ken uray sika, nabannogka met siguro iti trabahom. Isu nga agawidkan tapno makainanaka met. Wen, Tata. Agis-istoriakami laeng biit ken ni Julie. Kasanom a maibus a dagus ta kapem ngay no agsarsaritakayo a kunam? Tatang, pangngaasiyo. Panawannakami pay ken ni Ivan. Pagawidekto met laeng inton madamdama. Ania metten ni Tatang, Nanang? Binastosna ni Ivan idi rabii. Nasabrak ti panagsasaona ken ni Ivan. Kinasaok met laeng idi rabii ni tatangmo. Imbagak a madi ti ar-aramidenna. Abay-annaka koma nga agpili iti kayatmo. Ngem saan a mabagbagaan. Agingga kano nga agnanaedka ditoy balay. Isu kano ti masurot. Gapu ta pagsayaatam ti kitkitaenna. Kasano a pagsayaatak? Ket diay met bartek ti kayatna a pakiasawaak. Nalaing met ngamin a manglamlamyong daydiay a Noli. Ken talaga nga aggusto kenka. Isu a paspasurotanna amin nga ibagbaga ni tatangmo. Isu met a kaykayat ni tatangmo. Ibagbagakon, Nanang. Diak kayat ti makiasawa ken ni Noli. No ipilit ni Tatang, agtalawak laengen. Saanna met siguro a maipilit no talaga a dimo kayat, anakko. Ni Ivan ti kayatko, Nanang. Kayatko koman a sungbatan. Ngem amangan no maammuan ni Tatang, ket nakarkaro nga ipilitna a makiasawaakon ken ni Noli. Wen a, anak. Isu nga adda ken ni Ivan no maawatannaka. No makauray, kayatna a sawen, ay-ayatennaka. Wen, Nanang. Nagsaritaanmi met ketdi daytan ken ni Ivan. Ay na, talaga a nagguapo ni Ivan. Kitaem, o, kitkitaennaka. Ay, sika ketdi a talaga. Agtrabahota ketdin. Amangan no makitanata ni boss. Apay ngamin a dimo pay la sungbatan? Madanonto dayta. Adda kenkuana no makauray. Kasano ngay no makabirok iti sabali? Di kayat a sawen dayta. Saannak nga ay-ayaten. Apay ngamin a dimo pay la sungbatan? No siak la ti inaremna, sinungbatakon a dagus. Lokaka a talaga. Agtrabahota ketdin. Saan a komporme ti pampanunotem. Nasayaat ta addakan, aginanaka, ta umaynaka pasiaren ni Noli inton madamdama. Ay na, Tatang, sigurado nga aginumkayo manen. Ammoyo met a diak kayat ti sumango iti tao a nakainum. Sige. Tapno awan maibagbagam, saankami nga aginum. Adda kano kayatna nga ibaga kenka. Sige, Tatang, sanguek. Ta uray siak, adda met kayatko nga ibaga kenkuana. Sayaatem ti makisao kenkuana. Ammom met nga isu ti kayatko a para kenka. Apay kadi a dakayo ti agpili iti pakiasawaak, Tatang? Siak met ti makidenna. Saan ket a dakayo. Saanka nga agbalin a bastos. No kunak a ni Noli ti pakiasawaam, ison. Ni Noli, saan a narigat a kakinnaawatak, ta narespeto kaniak, ken sursurotenna amin a pagayatak. Ket, mamatikayo met a no nagasawakaminton, ket surotennanto amin a pagayatanyo? Apay ketdin a saan? Nakarkaronton a nga agtungpal iti amin nga ibagak, ta asawanaka ket ngarud. Tatang, saankayo a sigurado iti dayta. Nasayaat man ta sinangonak, Julie. Saantan nga agpalpalikaw pay, Noli. Ania ti ibagbaga ni Tatang nga ibagam kaniak? Napudnoak met kenka. Isu a no mabalin, sungbatannak koma. No sungbatannak, agkasarta a dagus. Ibagak met kenka, ammom metten a saanka a kayat. Ni laeng Tatang ti mangayat kenka. Isu a no adda koma met panagbainmo, agbainka koma met. Saanka a sipsip ken ni tatangko. Sardengamon ti makiin-inum kenkuana. Ta uray agan-ano ni Tatang, saanak a makiasawa kenka. Nagsakit metten dagita balikasmo. Ngem uray no kasta, saanak a maawanan iti namnama. Sumardengakto laengen no makitak a makikallaysakan. Talaga a bilibak met iti kinapuskol ti rupam. Saanka a sumardeng, uray mapabpabainankan. Kasta ti kinapudno ti panagayatko kenka, Julie. Naibagakon ken ni tatangmo a kayatka nga ikallaysa. Ket immanugot. Kinunana a pagtungtonganta kano. Dakayo ti nagtulag? Di dakayon ti agkasar no kayatyo? Ha? Napagtungtonganyon ti kasar. Ket saanka pay met la a sinungbatan. Isu ngarud a makisarsaritaak kenka. Pues, saan ti sungbatko. Saanak a makikallaysa kenka. Agtugtugawta pay laeng ditoy, Ivan. Diak pay la kayat ti agawid. Ay, maburboringak ken ni tatangko. Kasanon no ipilitna nga agkasarkamin ken ni Noli? Saanmo kadi a kabaelan a supringen ti pagayatan ni tatangmo? Kabaelak. Ngem adda latta butengko. Kasanon no saankon a kabaelan a supringen? Adda kenka dayta. Ngem, amangan met no adda panagayatmo ken ni Noli. Saanko nga ay-ayaten ni Noli. Sika ti ay-ayatek. Sika ti kayatko a pakikallaysaan. Ha? Kayat kadi a sawen dayta? A sinungbatannakon? Ket wenen a. No kas pangarigan ta ipilit ni Tatang a makiasawaak ken ni Noli, agtalawak laengen. No kasapulam ti tulongko, addaak laeng ditoy. Saanka a baybay-an. Agyamanak, Ivan. Ta addaka a mangpatpatibker iti riknak. Nakapagdesisionak nga ilakokon ti dagatayo idiay Surong. Saan met laeng a masuksukay. Diak kabaelan a talunen. Uray ta nalawa pay met ti mabati a dagatayo. Kayatko a papintasen toy balaytayo para iti panagkasaryonto ken ni Noli, anakko. Kayatko a ditoy balay ti pagkasaranyo. Asino ti nagkuna a makikasarak iti daydiay a bartek, Tatang? Saanak nga umannugot iti ibagbagana a kasar. Lakay, saanmo a piliten ti anakmo a makikasar iti saanna nga ay-ayaten. Masursuronanto met laeng nga ayaten. Saan, Tatang. Pulos a diakto masursuro nga ayaten. Saan a natangken ti ulom, Julie. Agtungpalka iti pagayatak, ta addaka pay laeng iti poderko. No kasta, sinungbatam ni Ivan? Wen, Margie. Ay, madandanaganak ngamin. Ta ipilpilit ni Tatang a makikasarak ken ni Noli. Ket, makitaraykan ken ni Ivan? Saanko met a kayat nga aramiden ti kasta. Agtalawak laengen idiay balay no kas pangarigan. Ammo kadin ni Ivan daytoy a mapaspasamak kenka? Wen, naibagakon. Ket, ania ngay ti kunana? Kinunana a nakasagana a mangtulong kaniak no kasapulak ti tulongna. Addan nabirokak a buyer ti dagatayo. Ay, ket mayat a, ta daraska a nakabirok. Wen, tapno daras met a mapasimpatayo toy balaytayo. Tatang, ulitek manen a, diak kayat ti makikasar ken ni Noli. Saan a natangken ti ulom, kunak manen. Dinak pag-high blooden. No adda respetom kaniak nga amam, sumurotka iti pagayatak. Saan a dita ti pakakitaan nga adda respetok kadakayo, Tatang. Lakay, ibagak manen kenka. Bay-am ti anakmo nga isu ti agpili iti pakiasawaanna. Lakay, Domingo inton bigat. Sumurotka kadi kadakami a makimisa? Dakayo lattan iti anakta. Ita ngamin ti panagbayadda iti dagatayo. Ay, kasta kadi, Tatang? Ay, saankayo nga agin-inum iti arak, a? Oy, anakka laeng, a. Saan a rumbeng nga abagaannak iti kasta. Ammok ti ar-aramidek. Ay, husto ti ibagbaga ta anakmo, lakay. Saan a rumbeng nga aginumka iti arak ta narigaten. Saan a bale a ta kaduak met ni Noli. Naibagak kenkuana a no bigatda a bayadan ti daga, ket aginumkami. Ay na, Tatang, talaga a saanyo a maliklikan ti inum. Ta adda met ngamin kaduayo a mangpagpagusto kadagiti amin a kayatyo. Sumardengkan, kunak. Sursuruem ketdi nga ayaten ni Noli, ta isunto ti agbalin nga asawam. Ay, pakpakawan, Tatang. Diakto pulos masursuro nga ayaten daydiay a tao. Manong, para. Oh, adtoy ti bayadmi, Manong. Aha. Aha. Nene, apay nga adda lugan ti pulis ditoy? Wen nga agpayso. Nanang, kumitakayo idiay balay. Idiay ti ayan dagiti pulis. Wen nga agpayso. Umayka, mapanta idiay. Ivan, ania ti napasamak? Apay nga addaka ditoy? Saan! Didak isurot, pangaasiyo. Tata Dalmas, labtanyo dagiti pulis. Pakawanendak koma iti inaramidko. Ay, saan? Saan? Naimbag la ketdin ta immayak ditoy balayyo. Ay. Naabutak a patpaturongan ti nakaabungot a lalaki ni tatangmo. Nakigtot idi addaak. Idi tumaliaw, Linib-atko metten a dinanog. Agingga a naawanan iti puot. Idi ikkatenmi ti abungotna, ni met gayam Noli. Ania? Imbag ta awan dakes a napasamak kadakayo. Imbag ngarud ta naunaak. Awanen ti gundawayna a nangpaltog kaniak. Diak la impagarup. Adda gayam planona a mang-hold up kaniak. Isu met la gayam nga ap-aputenna ti ngiwatna tapno saanko a mailasin ti bosesna. Barok, agyamanak kenka, a. No saan a gapu kenka, amangan no innalanan ti bayad ti dagak. Awan aniamanna, Tata Dalmas. Ti napateg, awan ti dakes a napasamak kadakayo. Ay, lakay. Diay tao a paboritom, dakes met gayam ti panggepna kenka. Sibabalud pay laeng ni Noli nga agingga ita, Mr. Lonely. Naipatarimaan met ni tatangmi ti balaymi, ket umadani metten ti panagkallaysami ken ni Ivan. Daytoy man ti pakasaritaak toy pagayammo, Julie. Julie, pagayamko, nasayaat met ta nasapsapa a naammoanyo ti kinatao ni Noli, ket naamiris ni tatangmo a saan gayam a nasayaat a tao ti ipilpilitna a pakiasawaam. Ala, kablaawankayo ken ni Ivan iti umadanin a kallaysayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Julie, a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.